Oleme siin Kütiorus ja Kütioru lumesuusa keskuses on Ukraina toetuseks välja mõeldud siukene hästi kihvt asi, kus on võimalik sõita üle kastika, mis läheb tulevikus Ukraina toetuseks. Uhke Nissan on siin, ilusad põllud tagataustaks. Ja kui inimesed küsivad, et mis asi oli see, mis seal põllu peal siis palju pahandust tegi, siis... Vot. See on nüüd 300 mm huragan. Nii, ta smirtsku. Mis siis on nüüd see tagumine mootori osa, mis ta liikuma paneb. Ja õigesse kohta jõudes viskab ta välja siis erinevad laengud, mis rahulikult langevarjuga alla tulevad ja siis plahvatavad põldude peal. Nagu ennem just juttu oli, oli see, et ei raketi alla. Ja kui nüüd inimesed tahavad aru saada, mida võib teha üks väikene killukene, mis läks sisse siit august, siis vastus on praegu siin. See kill tõmbas läbale sellise augu sisse. Ja kõige kihtim on, see kild läks läbi salongi, tuli sealt, läks istmesse ja väljus tagant klaasist. Ja seda tegi pisikene 2-3 mm väikene killukene. Et inimesed saaksid aru, milline meeletu jõud on nendel asjadel, mis ringi lendavad.